Kardon Nilimon Jorong Pipit Pinibirta Arju Ponikha APHLCA Song Pen Perangkiamai Kipapon Nijang Karbi Anglong District Head Hamren along Mini Secretariat Mukro Lapen APHLC Foundation de Catalon Ponji Aputhak Perangkiamai Kangnipon Pinpur dami isi manghume me kupuson si Mini Secretariat Silchor along leke pondet along Karbi Anglong Autonomous Council Kachari ke thi kidingatum ke kroidun det lomat Karbi Anglong ke Hill Stripe area pu boyphit sitami non abangki ke che ke biasu Bengali atum aphansi pithu det lasi non ke Silchor along Mini Secretariat Building ahem ki kim ponji aphan 130 crore atangka sanction etlu Karbi Anglong pen kacho toidun MLA atum konatsi amek kejangnun etlo Lak phoso se Karbi Anglong arat atum aphan isi labang soalak ki dipring abangki manghu memelu jong si hemprek kejang a hokpet pulotangti bangpli MLA atum resign nangpo hele kaman ke ot atum ta dolo hele amu ington set atum ta dolo non ke nat loke kat et puta alangli khorsing timung pet ningjepon lapen ingdeng pli APHLC All Party Hills Leader Conference Foundation de Catalon ponje abangke West Karbi Anglong along si bipon popusi Bikram Hanse pen pachini pon Hamren Ben Borson Tisu, Karbi Anglong News. First of all, a very good evening to all my media friends. Today we are here to address one press conference, basically on three matters. Firstly, Mini Secretariat to Silchar, and then second, it is Team Karbi Anglong has visited the spot called Mukro, a place called Mukro, and then on that spot he has given a pathetic, derogatory statement to create a fair psychosis between the Khasis and the Karbis. Thirdly, we have that is the declaration of Foundation Day in West Karbi Anglong. So, first of all, I will mention that is regarding the Mini Secretariat. Secretariat means for the state. So when it comes to Mini Secretariat, it is for the state within state. So the Karbi Anglong and the Mahasau, earlier it is NC Hills. We both the district were demanding to implement Articles 244A, that is state within state. So we are the Hills peoples demanding for the Mini Secretariat. But now the state cabinet has taken a resolution, has passed a resolution that almost 135 crores fund has been sanctioned, allocated for the construction or for buildings of Mini Secretariat in Silchar. So ilitum Karbi Anglong lapen de Mahasau atum si Mini Secretariat abangke kilong dunang po lapen ilitum fansi government tum tanang kipinang po sita piniar ni bangke ilitum thekpon long lo hala autonomous state mate articles 244A hang he pin hang chu hang ta un e hala tum ke Silchar Bengali tum manghala ke autonomous state ke hang ya jakong ta we constitution long ta sita me alang litum fansi non bangke Mini Secretariat a building apatangka Kibinet long bangka caparai sada kasangson lo. La sila bangke ilitum phere me hangjang lo. Ilitum ningkan thongkep flikep kacho hang lapen 1969 hut pen tame ilitum han articles 244A ke constitution long tame nang ki bi pitang lo. La song bong pen piniar ni ke long thu bangke ha Silchar Bengali tum si bang Mini Secretariat ajakong bangke ke dengpon. La sinilitum APHLC pen bangke state government aphan tame state cabinet decision tame aphan tame litum condemn lo lapen labangso a decision ke en ke lake totally Karbi demasa Hills tribe do antum phan negligence lapen ignorance about si lason sai pini haladak ke klang lo lasi laso puthak alang li hin pen tame ningje ponji laso aphi alang li hin pen tame ko ningje pon thuji de tim Karbi Anglong tu Mukro long da non het jong kawi se dam alam timong sang honang
Bomrui pathua klamalong KSA Inglong phoatumpen arts competition kamlapen anti-drugs awareness campaign amai pedupon. Matijong ni phai hiniar ni Karbi Charlie asong mate KSA Inglong pho aro atumpen patir piponsi bomrui pathua klamalong anti-drugs awareness campaign amai peduponlo. Lason sinon malom methang Karbi au sumar atumda ongdung. Raki ahor mu kiri matum ke ongdung ajok laso raki ahor mu pen ke pajok thekjia phan KSA Inglong pho atum pensi bomrui pathua klam along awareness program peduponlo lapen labangso ajai mek along arts competition under 14 singing competition under 14 lapen dance competition sitami pedupon labangso ajai mek along Karbi Anglong Autonomous Council Madhuram lekthe aphan sitami KSA Inglong pho hawar ke regional committee atum pen memorandum alo sitami pipajerpon Labangso memorandum alo along ke jongpon laki, volong komaji along tin, school along street light nang pinangji, bomrui ahawar along tower mesen pen, selam bon nangji pusi tokjer alo along pen jongdun. Lapenisi ning arong alam thelaki madhuram lek thesi tami KSA Inglong phoatum ke jongdun ateng pen, lam chak chipite kanglo. Non labangso mati jonga chiklo amatsi. Along tin school along sitami street light nangli lapo pusi rat angno lam the jaipon. Lapen towar abang sitami prabjin pen PWD engineer atum aphan nang toy pupusi lamthe paklangpon lapen volongko maji rat cyclem bang phumati social worker searching hanse hin ben sitami volongko maji arong aphan sitami rongker karkli amen pen arong tin aphan sitami tangka suri ke thompi nangji pusi lamthe paklangdun lapen cultural night kangpu pon laki nominated MSc Dr. Mongve rongpi ahin pensi ingpu pon Lapen bangso kangpu pon along Karbi Anglong Autonomous Council madhuram lekthe sitami cherap cheto dunlo. Labang swalong alohi sarpo aman pen kachetong dun Karbi Anglong Autonomous Council madhuram lekthe nominated MSc Mongve rongpi KSACC President Thang Sing Timung VDC Chairman Volongko Maji Noren Kiling Social Worker Singh Hanse Bomrui Visokoida ME School Headmaster Monudhir Kuor, Sorkari Gaubura Rajapathar, Lokhon Terang, VDP Bomrui Mongol Singh Milik, Sorkari Gaubura Bomrui, Babu Togbi, Rongasar, Gudam Rongpi, Lapen, Borsing Kro Atum Chetong Dunsi, Mai Ingsamjin Pen Pachun Pon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Topini dak Bomrui Havar, Karbi Charlie Asong, Auragat, Regional atum chipati piponsi papi hoop idea lo mate havar lo laso havar lo non kichumi o sumar atum ikha naten tenglo kosonsi ke paprang du nei ma lapen ason ka chipati labang so sai ke teng kon lo kuson la padu lo la itu dak arakio hormu pen kosonsi ke cipa jok naima bahai kami alang itu IC awareness program lakukan DP gen hotel asal tempon amparta art competition laso ka cipa tes kami alang itu patik kondo asin me pik program ke tempon lo chali asong atu asin ili kita lengge ber alam telo jeli tinga papi hu mahawar lokang te lahai peneli tu cepayok tekno ile tunge lahai ge nang potang lo masi emethang da lujum pradason lo charli bom ustame idung erai atum kangri kangkrang mu pen rimpo kachhong ngachcho lahai tame du masila solo ngachpajok ni lotang te lanono son la bangso asai ke den ko lahai pen lo kedam pen ki kang check down re ke kroy homu da kali kolonte ili to panse ani go kita azil lahai alang utung deng kon alam tema me pilo kilun ke kan pen labangso amai ke deng kon bensi son se arati hormuta ili to malong pen kecepa yok nei malal alang to labangso asai ke deng kon labang me pilo la asi ke wangilangan istame nila alang itu panse nei ri ason ke pa pihu pa warlo lapson mesen asai deng lamen development itu civilized adim long abangke mithang kosong se char gap ni mal abangke tinta thega lasi rasan ke papia area long bodang ke lage ili tumsi bori pino lasi lo charli asong kuma ba belek asong to manta ni chuni ri ram te gela lo
je awareness program deng kami di Fugop College long tang ho awareness program ke deng di Fuklap long tang ho awareness program ke deng ho je singgolo di Trium long tang ho lahai ta deng mo deng ri puke stame cengsi bangke ilitum kepa Facebook ahawara long si dam den si lason awareness deng dam ate di Fu mane chejar muchot utum jo rakhai ta Rong isi thurpak pentowar kache thokpon. Karbi Anglong Development Ulupu penang an ningjerin tilu. Bonta ahok pet Karbi Anglong ke ko anjing thur thema rat atumsi theklong lu. Lason sining kan pharo sose rong chokem det aphida towar mesen abilang. Lason si lakhain koresi Borjan constituency ke parlo Nahorjan Dhonsing Ingleng arong ningkan pharo sose arong chokim et aphisitami mesian atowar chileng dun long lelang. Bang sojok mati jong ni phaipli arni adap apor rong isi thurpak pen rong along kache hilat atowar kache thok asai dengpon lo. Dhonsing Ingleng arong asar Sem Ingleng lapen sorkari gaubura Sanjeev Ingleng atumpen chepatir pipon mati rong isi aphan chingwai chingsai ponsi rong along towar kacheleng kisung ajok mithanga khiada chepadamsi labang so asai klempon lo. Labang so atowar kavidet pen jasemen o somar atum loke charli ke dam ke bang lapen keso kiun e kache ponji aphan anta kisung chetong nanglo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjo Rongphar, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Atumaphan, Nahorjan Dhonsing Ingleng Arong Kachileng Atowar Prabjin Pen Nang Selam Pivek Nang Jipusi Rong Arat Atumpen Choning Ripon. Bukajan Pen Sarkurubi, Karbi Anglong News. Lili pinyani Dhonsing Leng Arong Pen Choning Ri Kating Leng Pi Asong Jilo Nili ke Keng Haking Nili yo Sita Ali Chobunai Dun Gari Damawe ajan mabe nilitum uso kibigeti skurudun iskur kedam ta ali kedam mabe ajan mabe gari kedam mabe asalam hinang liphanang chuning ri kadam anam po nang lipha lasi nilitum maphan nilitum han asapo akirai doima pu chuning ri lo na nilitum ko ane nilitum jongjung pensi nilitum hikia dulita cirung cirek dan sinon ali cesemalo sibonai lo ikeng lagi sobat nili ardap ton nili nang li panang cening rilopo sar apa si nili kating leng pi Dhonsing leng anjir pi aki bisi bang lo non aso asuan do non nili tum perangke kang berasap nili tum do non kami klaim dum anda do nili tum nang li pan kirap doi mene punili tum nang li panang chuning ri sa dei kithege di tum nang li panang chuning ri po nam promoso dei apa sih nang li